Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi bersama saya di channel Herbal Gayu. Sekarang saya akan membahas manfaat daun pandan untuk kesehatan. Yaitu untuk meningkatkan nafsu makan dan juga menghilangkan rasa nyeri pada sendi dan artritis. Bagaimana caranya? Yuk simak videonya sampai selesai dan tekan tombol subscribe, like, komen dan juga share, oke? Okay? Rebus 3 lembar daun pandan ke dalam panci yang sudah berisi air 2 gelas. Kemudian di sini aku tambahkan jahe secukupnya. Lalu kita tunggu mendidih 5 hingga 10 menit saja. Oh ya teman-teman, daun pandan ini mengandung beberapa vitamin dan antioksidan seperti beta karoten, vitamin C, dan juga niacin yang sangat bermanfaat untuk kesehatan kita sekarang aku tuang ke gelas ya kalian boleh saring boleh juga tuang langsung seperti ini karena udah bersih daun pandannya ini dia air rebusan daun pandan dan juga jahenya aku masukin aja jahe yang udah dikprek ke sini jadi teman-teman ini tuh cocok banget untuk kalian yang baru sembuh atau untuk anak-anak yang tidak memiliki nafsu makan jadi ini bisa dikonsumsi rutin ya sehari cukup dua kali kalian juga bisa nambahin madu secukupnya atau kalau enggak gula aren. Dengan begitu nafsu makan Anda akan kembali seperti semula. Ini kucing juga suka banget nih wangi pandannya ini, harum. Selain itu, mengonsumsi ramuan ini juga dapat meredakan nyeri sendi dan artritis ya. Karena minyak dari daun pandan ini ternyata kaya akan senyawa fitokimia yang dikenal dapat meredakan gejala radang sendi. Dan bukan cuma itu saja, ini juga bisa membantu meredakan kram pada bagian perut akibat haid dan masalah pencernaan. Jadi kalian wajib coba ya, ini tuh ampuh banget. Silakan tanam daun pandan di pekarang rumah, ini mudah tumbuh dan banyak manfaat. Oke, okay, terima kasih guys. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, aktifkan juga lonceng notifikasinya, supaya kalian tidak ketinggalan video-video bermanfaat lainnya. Bye bye.